Tonglo pen hadak chetongdunsi ilitum non kevangji Prime Minister kangniji abangphu alangli masa atum ningje tekanglo je alliance government jongsi power vanglo pulo tangte Article 244A ke pachunvekpo, implement vekpo pu ningje tekanglo. Lasi pini tame BJP aphan dak pen katerekji aphan tame ilitum flag hini ilitum along dolo. Indian National Congress lapen APHLC flag dolo, lapen ilitum along kisi dolo, labangso kisi pensi ilitum pudum phangkang tikji aphan ilitum chisik. Lasi ilitum kamatha uning alam avelo, non la niphli verlo. Non la niphli angbong ke ilitum aphan jongre nangther nanghap ta nanglitum kaphereji akam avelo. Kali ma kalang? Ilitum aphan nangkether, ilitum aphan nangkebersit loksi labangso BJP atum mate Tuliram Ronghang atum ningkan 15 plengdet tanglo. Chechak dor tanglo. Lasi kachechak dor tanglo, labangso apotsi pini arni rat atum akemang, rat atum aning kehang pensi APHLC atum ta methang aparty aphan chibikok, Congress atum ta methang aphan chibikoksi alliance vang pen ilitum arjap rapetlo pini. Lake alliance kedo ke komatne Roton Ingti aning kehang rat kali, komatne J.I. Kathar aning kehang rat kali, komatne Gaurav Gogoi aning kehang rat kali. Isonvet lake BJP aphan katerekji aphansi ilitum alliance along itum kangni. Kali kali. Lalo. Lapen non ilitum labangso a-government atum itum aphan kachari kechokche ajok, ilitum aphan nangkejapon kechokche ajok, Duar Amla along kedo arat atum kesung phonanglo. Duar Amla along akesung dak kopilo ma? Eson akesung nelitum ketheklong abangke ladak inter district border. Pini ladak inter district border Karbi Anglong Autonomous Council pen kachelangdun ning adaito doma ave? Do kedi, inter district dak Hojai district pen Karbi Anglong district along border ahoi he asap ka dispute do kedi, ladak ke asap alam do kedi, halabangso alam kapajokji kapachunji aphan ke Autonomous Council atum adaito do. Sita pini ilitum ketheklong abangke kre-isi Duar Amla polling station abangke non Hojai district anat keponji aphansi dak ke angthek paklang helo. Laso aphuthak ilitum alliance party atum abangke condemn lo. Lapen alliance party vanglo pulo tangte, lapen non assembly election ilitum hailo pulo tangte, labangso inter district a-border a-commission kipi do, Kalyan Chakraborty a-commission aphan nelitum MLA hoi pen chetong nangsi kapachokji aphan nelitum klempon detpo. Lason thakthak dak Duar Amla arat atum aphan, ilitum aphan third grade, fourth grade a-voreng asai council pen nangpi-un. Ilitum kedamtang Congress kachari ahut tame third grade, fourth grade asakuri latum pi-unbom. ASDC kachari ahut tame third grade, fourth grade asakuri adon adon si kethom dam. Sita non Tuliram Ronghang kangtangnei, ketheknei, kachekrong a-CEM abangke pini third grade, fourth grade kepiji asakuri ta ha Dispur an pachirui pha. Thermai lo kedi lake. Lasi ilitum alliance party jongsi power vanglo pulo tangte third grade, fourth grade adon tin, Tiwa ahem, Karbi ahem, Kuki ahem, Rengma ahem, Naga ahem, Dimasa ahem sakuri kepiji aphan the Assam Direct Recruitment Act tame Sixth Schedule arlo abangke exempt nangji pu abangke ilitum assembly along ningjedun dekpo. Lalo de itum voreng varsai chipi longpo kedi. Longpo kedi. Voreng varsai nangji ma nangne? Nangji. Ai kom song lo kenai to. Voreng varsai nangji ma nangne? Nangji. Abi klang lo kena. Voreng varsai nangji ma nangne? Ong musor. Di. Voreng varsai itum nangji. Sita non labangso BJP atum aphan nangkepi ke kopilo, Orunodoi nangji ma nangne? Di. Voreng varsai jongsi itum longlo pulo tangte, chiklo ejon pen edon along 4000 ke akekom nai ta tangka nanglepo. Komat atangka lo? Government atangka si la 4000 ke nanglepo. Ilitum voreng varsai nangji pu hangjo atum aphan voreng varsai ke nangpipedetlo. Itum aphan nangpi ke chiklo ejon pen 250. Kali ma kalang? Di, 40000 ma ke-ong, 250 lo ke-ong. 40000. Ase biola. 40000 ma ke-ong, 250 lo ke-ong. 40000. 40000 si ke-ong lo, Tuliram akehai. Di, lasi nelitum voreng avarsai nangpo. Jongsi 40000 edon pen achiklo longvanglo pulo tangte, halabangso ahem ke osomar banghini ke Don Bosco pacharli unpo. Alto gari hum chenam unpo, scooty hum amethang chenam unpo, ahem arit akesar atum aphan be ari kadokave pi unpo, adon arap kedam ta mesen ahormu ta pacho unpo. Kali ma kalang? Sita Orunodoi 20000 pilo pulo tangte, ilitum kenam cheng ason kopilo matha ta. Ha? Ingti ebo, kali ma kalang? Di, Mensu 100 gram. Di, mekoi se dah ho. Kali ma kalang? Edon erap kevang itum mesen ahormu pacho longji ma? Longle. Longle kadi? Longle. Ilitum akesar atum aphan pe ri nampi unji ma? Longle. Nam un-e, lasi Narendra Modi, Himanta Biswa Sarma, itum aphan ke Orunodoi ke ningkan 100 le nangpi ta itum kachingthur un-elo. Voreng avarsai jongsi nangpilo tangte ningkan 5 angbong itum chingthur det. Di. Lalo. Lasi laheihui alam do. La voreng avarsai ke itum aphan nangpipedetlo. Lapen non itum aphan isonvet ahormu lo nangthi un-e. Ilitum non non isonvet ahormu lo lake, non dak itum ketot phong alongle. Labangso alongle itum chekimo me ta jokje, Iru Semson Sing Ingti itum aphan nangvanpilo. Labangso alongle Iru Semson Sing nangvanpi pen, pini arni ilitum ta dak suri suri amuluk ta ingni longphrong pen itum lam keme chethan longlo. Kali ma kalang? Sita non Tuliram Ronghang, CEM kang anghoi kangni ningkan 13 kecheng pen, Iru Semson Sing Ingti kevan alongle kachojor 1,50,000 achiri chojor-etlo. Adai eneng ma eneng ne? Adai eneng ma eneng ne? Enengji. Nelitum alliance government power vanglo pulo tangte, labangso alongle kachojor, nelitum hem kangsam ke nangtoivek pulo. Joi kadi? Joi kadi? Lason thakthaksi, inglong kachojor abangke nelitum thekdun long phri phri. Thema di, ilitum kadokave thekdun longlo, kachojor chonghu. Konatlo, ha Borjan, non Roton Ingti kehai karjap MLA anghoi along pen lo, Borjan along pen, solar project amen pen 18,000 bighas alongle kachojor chonghudetlo. Chojor chonghudetlo. Ilitum aphan khangdun un-elo si kachipin. Aning kacheparong so kali. 4,000 crore atangka non assembly election along hijik longpo pu Tuliram aning kacheparong. Dei, amat ilitum thekdun longlo amat, ilitum ha Italy arong lok longdam amat, Asian Development Bank aphan lake aron ri pensi longle, rat alongle kithi pensi nangtum aphan nangkipi pu amat ilitum ingkir dam chek amat pachirui ko. Dei, halabangso along Asian Development Bank pen 4,000 crore atangka pachirui joi, cancel det ajok, pini Borjan arat rong 22 a-Karbi, Adivasi, a-Tiwa, Rengma atum pini hadak chokim chorat longlo, dolong phronglo. Mesenlo adi. Lason thakthaksi menang an alongle kachojor aphan bor-ibo. Lasi Karbi Anglong alongle Adani Ambani arideng si non kipi aji aphan si chesikbom. Dak Harlak along, dak Harlak along tame ilitum alongle lo. Halabangso alongle along non ingchin live kedam, live kedam. Halaso ingchin kiphur non klembomlo. Ilitum jongsi alliance government jongsi power vangve pulo tangte labangso pirthe ta ilitum alongle kalijaji. Lasi ilitum pulo, son thakthaksi Singhason along tame ilitum inglong kiripo pulo, Singhason inglong henlo, Serrup Anglong pu itum dak pulo, labangso inglong arlo henlo, aser ta dolo, arup ta dolo, kadokave ta hadak si do-etlo. Non halabangso inglong tame, labangso BJP atum, so PSP, Pump Storage Project, ingchin kiphur amen pen hadak lo har longle thang tanglo. Lasi lahai khangdunji pulo tangte, ilitum Orunodoi IAY athidun chot ke itum khangdun un-elo. Ilitum khangdun unji pulo tangte non kevangji assembly along alliance party atum aphan dak Amri abangke KCR jan aphan pahai pensi ilitum khangdun unpo. Joi kadi? Lalo. Lapen non longle kachojor abang ke la kedam-etlo. Longle athak ilitum non kopilo kachoklembom? Dak Duar Amla arat kachoklembom ke chek inghin akhiti, jharu akhiti, lahai hui si ilitum Duar Amla, Chinthong, Amri arat klembomlo. Lapen laso jharu, laso chek inghin kachojor pen menang an osomar kapacharli ta dak pensi pacharlilo. Lapen business kachoklem, komane gari, Tata Mobile, kadokave auto, scooty, bike kachonam, laso jharu kachojor, chek inghin kachojor pensi ilitum klemponbomlo, dambomlo. Tangte government atum aning karong nangpo ke, rat atum kam choklem thek, agriculture pachingthur thek, horticulture pachingthur thek pu aning arong nangpo ke, aning arong ri. Non abang keklem ke, arphek akhiti kachoklem atum aphan ta moholdar pidunkok, chek akhiti kachoklem atum aphan moholdar pidunkok, amat achitim atangka ke non la Tuliram Ronghang atumsi rat atangka chopondet, chopondet si klem. Lasi alliance atum power vanglo pulo tangte moholdar arphek ke thanpetpo, pavedetpo. Chek amoholdar ta pavedetpo. Choi ya di? Lapen kaprek kaprek amoholdar vanlang pulote ke kiphlungpo dak penlo. Choi bo? Lasi neli ning thelo, apor ta dolo, lapen ilitum APCC pen aleader nangchetongdun atum aphan ning sampiklo, ning arongpiklo, ilitum thengno alangtum atum van pen. Ahok alam Rahul Gandhi akehai atum aphan nangkethan alam itum aphan nangpaklar dak apot chorolo, lapen alanglitum tame asai dolang, lapen nangtum an tame nangtum asai thedung thedung asai do. Sitame nanglitum labangso amei nangchetong apot neli kachoro pajirlo. Non kevangji tarik 9 non nithom phli avelo. La nithom phli angbong nanglitum kamatha pasi noi. Ningkan 15 ilitum aphan nangkachenek nangkacholo. Ningkan 15 laso Orunodoi aform nangkapaxerox. Ningkan 15 laso IAY ahem nangpaxerox. Lahai hui asai pen kachepajokji aphan tarik 9 India Alliance pen asymbol lo, kisi aphan vote ongdung pi pen ilitum MLA inghoi, akimi tet anghoi ingnidun nang pusi neli nangtum aphan chiningri ponlo. Choi bo de. Choi. Anjai si neli nangtum thengno lam kethan pon ton ponkoklo. Kardom. Chorolo sir. Choro parlo. Ilitum acandidate, mate alliance acandidate, sir aphan sitame, ilitum aphan klardak lapen voice-up rat aphan kepachini pon thek apot, alangliphan sitame suri suri kardom pajirlo, kardom. Lapen neli ahin pen apor endun oilo, thihek pen nanglitum ta pini lusuri dak kangkir kalang-ik kailo pusi, neli ahin pen president speech mate president alamthe thini thithong ningje pen neli mei ta ripon-etpo. Lapen pini ladak Amri LAC kaparlo 1 nong Duar Amla constituency. Pini dak nangkachetongdun ilitum acandidate akehai Bikram Hanse sir. Lapen ilitum kachinghon nei Central Committee pen nangkachetongdun Korsing Timung sir, alangli organizing Central Body along APHLC. Lapen INC pen Osuk Teron akehai, alangli sitame pini ilitum along nangchetongdun.